Slaughter centres by fire. Wi de wet fɔ saviour ɛvri 5 year tɛm. Nyu fes, sem tɔk, sem fia na wi maynd. Dɛn se kip kwayɛt, mek pis rimen. Bɔt saylɛns dɔn bɛri trut agen. Fia dɔn drɛs lɛk sɛns ɛn lɔ. Pawa nɔ de si yon flɔ. Wi klap fɔ fos, wi bo fɔ nem. Fɔgɛt se lidaship stat insay wi bren. Rɔn sek intɛgriti slip frɔm wi an. Wetin wi gen, wi nɔ ɔndastand. If wi sɛl trut fɔ wi kɔmfɔt zon, bɔdi go fri, bɔt wi sol stan day. Fia nɔ bi lidaship, intɛgriti na pawa. Saylɛns nɔ bi pis, trut go lawda. Frɔm fama go Mansa we, pawa mɔs ansa. Wi nɔ go baw agen. Intɛgriti fɔɛva. Fia nɔ bi lidaship. Intɛgriti na pawa. Saylɛns nɔ bi pis. Trut go lawda. Frɔm fama go Mansa we, pawa mɔs ansa. Wi nɔ go baw agen. Intɛgriti fɔɛva. Pati dɔn tɔn rilijɔn sayn. Aks kwɛstyɔn, dɛn se yu krɔs layn. Awa yon fɔs nɔ mata rɔng. Dɔgma swit bɔt trut strɔng. Lida de rul wit di fia insay. Neshɔn de liv na AI say. Instɛd fɔ il, wi drama pen. Dɛn de kɔntrol, kɔntrol agen. Dɛn tich wi fɔ baw smɔl, ayd wi vɔys. Se sɔvayval min yu nɔ gɛt chɔys. Bɔt mama dɛn no se saylɛns de wund. Trut we dɛn lɔv go stil fɛn rum. A nɔ nid krawn fɔ stand ɔprayt. A nɔ nid fia fɔ no mi rayt. If pawa blayn, mi kɔnshɛns ay. Neshɔn kray, bɔt uman riplay? Yɛs, fambul dɛn, una gud ivin, gud aftanun, gud mɔnin, wherever una de. Today, I am coming to do a discourse on this constitutional review. Of course, a bin dɔn mek ɔp mi maynd se ɛnitin we kɔnɛktɛd wit Salon pɔlitiks, a nɔ go put mi mɔt de, not out of fear. But there are times i nɔ mek sɛns fɔ tro wata na dɔks bak. The people of Sierra Leone gɛt fɔ wek ɔp and change a lot of attitudes. Otherwise, dɛn kayn scenario gɛt fɔ kɔntinyu until thy kingdom come. Whatever discourse I'm going to have on this issue, a wan kayn ɔf luk am frɔm a very technical and maybe strategic point of view, ɛn a de du am in the interest of posterity. Because what I see, as far as I'm concerned, dis na a subtle we fɔ tek pawa away from the people. Whoever, whatever groups involved. But for all I know, there is a connivance by certain class, especially the elite class, fɔ tek pawa frɔm di pipul so dat dɛn go gɛt access fɔ use and misuse the resources of the land fɔ dɛnsɛf, dɛn fambul dɛn, ɛn dɛn cronies dɛn. This is all it is about. Nothing beyond that, nothing less than that. Yu si, i unfortunate, di kɔntri we wi bɔn, wi lak satin tin dɛn fɔ mek wi human. I am sorry I'm being very hard, but these are real facts. Wi lak satin tin dɛn we normally yu kin fɛn am in human beings. One of these is empathy. Wi society na a society with very little empathy. Ɛn wetin empathy de du in society, i de mek una gɛt shared respect, i de mek una gɛt common aspiration, i de mek una gɛt mutual understanding. In a society where everybody is for himself and God for us all, empathy nɔ de de. And this is a very important ingredient for any country, especially for a developing country. Bikɔs wi nɔ gɛt empathy na wi society, one of the products of that is that we are exposed to being manipulated by certain class and also by foreign people. Look at the economy of Sierra Leone. It's not in the hands of Sierra Leoneans. How can you have a whole country, the people we de kɔntrol di economy, there are more foreigners than nationals? Dis kɔntri we a de, a nɔ kia udat yu bi. Wɛn yu kam na, yu gɛt fɔ biev akɔdin to dɛn wish, because they have their economy under control. Dɛn gɛt one of the largest oil reserves and mining offshore. But since they started mining in 1969, they took a decision se, wi nɔ de yuz dis ɔyl mɔni fɔ wisɛf. Wi de kip am for generations yet unborn. Wi go only yuz 4% of the profit from the interest in wi national budget. And that's what they have kept on to. But in Sierra Leone, since 1930, we've heard about minerals, diamond, gold. Of course, gold, dɛn bin dɔn bigin mayn am bifo 1930, traditionally. Bɔt diamonds, na 1930 dɛn bigin mayn am. When I was a small boy, I heard about Ferengbeh ya, usay dɛn de du iron ore mining so, gold de de. I heard about it because one of mi ɔnkul bin de de, we de du gold mining. You see, the second thing we wi lak as a people na Sierra Leone, na basic honesty. Da basic honesty fɔ se, lɛ a trit di nɛks man in a fair manner bikɔs misɛf deserve fɔ be treated fairly. These are the characters we wi de tek as individuals. We go into public offices, then we use the power behind those offices fɔ misuse and abuse wi pipul dɛn, manipulate dɛn. Naw wi de yɛri bɔt constitutional amendment. You see, the first question we wi gɛt fɔ ask is, why is it that the amendment itself is centered mostly around representation? How to elect people, what methods to use to elect people, et cetera. What is wrong about the system that we have been using before? If it is wrong, is this the only way we can change it? If it is wrong, is this the only way we can change it? Wi nɔ gɛt ɔda methods we wi go yuz fɔ chenj wetin rɔng wit wi electoral system? pas wi go bigin de intafia wit di kɔnstityushɔn fɔ kriet mɔ trɔbul? A gɛt a kɔpi ɔf di bil we dɛn de pan diskɔs na palimɛnt. Ɛn akɔdin to wetin a yɛri, di bil dɔn pas di fɔs ɛn sɛkɔn ridin. Sɔri, a gɛt dis flu stil, so I'll be coughing on and off. If di bil, dɛn di rɛlivans we dɛn de put pan am, dɛn bin no se this is what they want to do. Why before this bill was taken to parliament, dɛn nɔ bin du a national sensitization ɛn gɛt di pipul dɛn views about it? A de aks dis kwɛstyɔn bikɔs di prɛzɛnt kɔnstityushɔn we wi gɛt, ɛn da sɛkshɔn de, tɛnk Gɔd, tɛnki, dɛn nɔ de tampa wit am. I se sovereignty belongs to the people, and the government derives its authority from that sovereignty and this document. That means the constitution. You see, when you have a country where dishonesty, lack of empathy, ɔl dɛn nɛgativ tin dɛn de de in the majority, a nɔ kia wich kayn lɔ dɛn mek, people will always flout it and interpret it to suit themselves. And this is exactly what is happening in Sierra Leone. They will give you all the excuses, dɛn de gaslayt una fɔ biliv se di kɔnstityushɔn na in gɛt, nɔto di kɔnstityushɔn gɛt prɔblɛm. Na wi mɛntalitis dɛn gɛt prɔblɛm na Sierra Leone. Wi mɛntalitis, di we we wi de ɔndastand layf, di we we wi de rilet with each other, na in na wi prɔblɛm. There are countries without constitution. The United Kingdom, we bin kɔlɔnayz wi, dɛn nɔ gɛt kɔnstityushɔn. They've never had a constitution. Why is it that the head of state nɔ de misyuz pawa? Why is it that ministas dɛn nɔ de du aw dɛn lɛk? Bikɔs dɛn gɛt di kɔrɛkt mɛntaliti. Yes, no document is perfect. Yes, every document, we na legal document, is subject to amendment. But the motive behind the amendment is what makes the difference. How can you amend electoral laws? Una bin gɛt a system we ɛvri pat ɔf di kɔntri go gɛt equal representation in parliament, bikɔs dɛn bin dɔn divayd am into constituencies and wards. Every part had a member of parliament. Naw, una de grap de go introdyus a system we una nɔ ɔndastand. Ɔ mebi una ɔndastand am, bɔt una wan yuz am fɔ a motive we nɔ de in the interest of the country. Dis kɔntri we a de, na proportional representation dɛn de yuz. Mi we de tɔk to una, have been elected twice in this country, 2011 to 2018, under that proportional representation system. Ɛn a no aw i de ɔpret. Ɛn a no se di proportional representation system, di fɔs tin we i de tray fɔ achiv na fɔ broaden representation, fɔ mek shɔ se di least political parties dɛn de ebul gɛt at least wan sit. Secondly, every public interest, every social group is represented so that their voice can be heard. And as a matter of fact, added to the PR system that is operating in Norway, even political parties that don't have seats in parliament have their voices heard. Any issue of national relevance, di politikal pati dɛn we nɔ de palimɛnt, dɛn de mek dɛn yon pozishɔn pepa, dɛn sɛn am to palimɛnt. Dɛn de rid am ɛn diskɔs am. This is what democracy is. Democracy is not about elections. It's about interactions, constructive interaction of the society, so that dɛn go bil trɔst. Wi de tɔn ɛvritin upside down bikɔs wi mɛntaliti nɔ de alaw wi fɔ mek wi alaw fair play fɔ ɛgzist. That's the main problem we have. Fair play is not part of our DNA. It's not. There is only fair play when somebody want fɔ manipulate people. After that, it becomes him and himself, or his group and their selves. And this is not limited to one political party. It's a national culture we wi gɛt fɔ sidɔm, wi ɛgzamin ɛn fɛn a we fɔ amɛnd. Na in mek a se, rather than wi de luk at amending the constitution, we should be looking at amending certain norms and values, certain traditions, certain cultures we wi dɔn bil over the years. Because you can make all the best laws, but the way you think is what determines how you are going to interpret the laws. Pipul dɛn kin se, wi de go na Supreme Court fɔ go intaprit di lɔ. There is no booklet or handbook we se na so una fɔ intaprit am. Dɛn gi una gayd. The first guide is you do the interpretation based on the semantics. After that, you look at all the other legal tools fɔ du the second level of interpretation. That's how laws are interpreted all over the world. So fɔ se, lɛ wi go lɛ dɛn go intaprit lɔ, it's only necessary when we have obscured and destroyed mentalities. If we are thinking right, wi nɔ gɛt biznɛs fɔ de go lɛ dɛn de go intaprit lɔ fɔ wi. If we are thinking right, the first product is everybody will comply with the law. Compliance of the law, na wɛn pipul dɛn rɛspɛkt the rule of law, na in i de apin. Beyond that, pipul we nɔ de liv usay ɛvribɔdi fɔ insɛf, Gɔd fɔ wi ɔl, you have to enforce the law. And in such cases, most times, the law is enforced partially. And now, by extension, wi de yuz dis enforcement mentality we wi dɔn divɛlɔp, se if we abide by the law, wi de yuz am naw fɔ abyuz di lɔ. The laws in Sierra Leone are grossly being abused. Now, the very last thing we kip di kɔntri togɛda, we de protɛkt the sovereignty of the country, na in dɛn de abyuz so, the constitution. There's nothing wrong about the electoral system we had. For a country as small as Sierra Leone, wit ɔl dɛn constituencies we bin dɔn de, di only rizin wi gɛt fɔ inkris dɛm na when there is a population increase. Ɛn da population increase, i gɛt fɔ bi determined by the demographics of distribution. Wɛn wan eria gɛt mɔ population pas di ɔda eria, yu gɛt fɔ mek shɔ se da say we di population growth dɔn tek ples, yu inkris di nɔmba ɔf constituencies de. But we have a class of people. You know, let me make this point. Ɛvri kɔntri de divɛlɔp according to the mentality of an elite and intellectual class. The development of every country, it rests on the mentality of the elite and intellectual class. Because those two people or those two set of people hold the knowledge and the power to make change happen. Aw dɛn yuz am, na so chenj de kam. Wɛn dɛn misyuz am, na so di sem tin de apin na di kɔntri. And this is what we see in Sierra Leone. The misuse of the intellect by the intellectual and elite class. A nɔ de se na ɔlman o, bɔt di majɔriti, dɛn de luk onli fɔ sɛf. And therefore, the interpretation and understanding of everything in society, i de rol arawnd di sɛf. Me and mine. This is our problem. It's not the constitution. A bin dɔn tɔk brifli naw di ɔda de se, lɛ wi tek tɛm awt ɛn luk at the constitutions of Guinea, Liberia, Côte d'Ivoire. Wi go si se wi yon fa bɛtɛ. I fa, fa bɛtɛ. So it's not the constitution that is the problem. It's the intention to manipulate and create a situation fɔ extend power within one specific group. And why are they doing this? This is what Sierra Leoneans are not paying attention to. They will tell you our country has high inflation, our country has poor economy, et cetera. They are doing it so that they can be there to control access to the resources, the oil, the iron ore, the this, the that, dɛn sɛl am chip, dɛn gɛt sɔm mɔni ɔnda di tebul. That's how cheap our politicians are. All of them in every political party. That's how cheap they are. Dɛn nɔ gɛt di intrɛst ɔf di kɔntri. Da empathy nɔ de. I nɔ de. Dɛn de fɔgɛt se afta dɛm, ɔda pipul gɛt fɔ kam. Dɛn fɔ mek provisions fɔ am. Lɛ a gi una wan tru stori. Dis ɔyl we dɛn de mek nɔys bɔt na Salone, na during the time of Siaka Stevens dɛn diskɔva am. I know about it because the local consulting engineer, Eku Lake, na bin papa to wan ɔf mi frɛn. A bin de visit in ɔfis na Circular Road. In ɔfis bin de ɔpɔsit Fire Force Junction. In 1983, 84, Mobil Exxon, dɛn bin kam du an exploration na Sierra Leone. Dɛn aya a kɔmpni we nem Amoco. They came, they spent close to a year doing that offshore exploration. They did all the mapping of dɛn blɔks dɛn we una de si so tide. They told the government, yes, there is the presence of oil, but they are not sure about the quantity. They would have to go and come back to determine the quantity. Bɔt bifo dɛn de kam bak, dɛn fɔ gɛt a kɔntrakt so dat dɛn go fil fri fɔ kam du di exploration. Na in Sheki se nɔ. I se da tin we de ɔnda de, lɛ i lɛf fɔ future generation. That's the man today people are going all over the place saying he destroyed Sierra Leone. He left it there for us. He may have been a dictator or whatever, but he had empathy. This present generation, it's all about me and my. Everybody wants to ride SUV. Everybody wants to ride private jet. Una de rayd SUV ɛn prayvet jɛt pan potholes. Di rod dɛn nɔ gud na di kɔntri. Una nɔ de sidɔm tink ɔf dat. Una de tink ɔf aw fɔ ste in pawa, so una go de gɛt chip mɔni ɔnda di tebul fɔ kɔntinyu de rayd SUV and whatever. Are we thinking in Sierra Leone? Are we really thinking? That's a question we need to ask. And the people of Sierra Leone, it's high time una tek ɔp una civic responsibility. The civic responsibility begins with finding out. Finding out the facts for yourself. Don't rely on dis infɔmeshɔn we wi de gi na soshal midia. Wi bɔku we de lay. Wi bɔku we dɛn de pe una, de pe fɔ manipyulet una maynd ɛn gaslayt una. Na una rispɔnsibiliti. If yu de liv a layf, yu de na a patikyula eria, yu nɔ no abawt yu eria, yu nɔ no abawt di lɔ, abawt di risɔsis, abawt dis, abawt dat. If ɛnitin go rɔng wit yu, na yu rispɔnsibul. It's time the people of Sierra Leone wake up. Nɔto ɔltɛm pas dɛn de kam tɛl una ɛvri mɔnin, udat de kam wit Nancy stori, de kam pul am. When you know something on your own, we di pɔsin kam tɔk, yu gɛt chans naw fɔ bigin luk in bitwin ɛn si wɛda di pɔsin de tɔk tru ɔ lay. Ɛn anɔda tin we dɛn kin tek gaslayt una. Dis ishu na ligal ishu, na onli, yɛs, na ligal ishu, bɔt na Inglish dɛn rayt am pa. Ɛn a tink se ɛnibɔdi rid Inglish sɛntɛns, i ebul ɔndastand wetin i min. Ivin di ligal intapriteshɔn de bigin wit di simantik. Yɛs. A nɔ de se dɛn nɔ gɛt tɛknikal intapriteshɔn dɛn o, dɛn gɛt am. But the fact of the situation is, as long as you understand the language in which the law is written, read it as it is, ɔndastand am fɔ in sɔfes minin, dɛn yu kin go to di nɛks lɛvul, aks sɔmbɔdi we gɛt di tɛknikal aydia, lɛ i intaprit am fɔ yu. Bɔt if yu sidɔm, yu nɔ wan rid, yu nɔ wan dis, bikɔs Salon, i fiba lɛk dɛn kɔs wi wit buk. Nɔ fɔ rid. Nyuspepa, gi una nyuspepa, wi nɔ de rid. We have to begin to search for knowledge. Not because nɔlɛj na in de mek wi jɛntri, bɔt nɔlɛj de gi wi di abiliti fɔ mek pipul dɛn nɔ manipyulet wi. I de gi wi di abiliti fɔ mek wi kip wi rɛspɛkt ɛn lɛ wi ebul du wetin wi gɛt fɔ du fɔ divɛlɔp wisɛf. Nɔto ɔltin dɛn de tich yu na skul ɛn yunivasiti. But if you go out and find out knowledge, that knowledge can be valuable to you. Yu go ebul yuz am fɔ kriet a biznɛs fɔ yusɛf. Na bikɔs wi elit ɛn pɔlitikal klas no se wi nɔ de fɛn ɔt, that's why they are doing most of what they do in Sierra Leone. Manipulating us, gaslighting us. Dɛn dɛn de lay pan una. Anɔda tin we dɛn de lay pan una, we dɛn de tek tray fɔ kɔntrol una, na di kɔnsɛpt ɔf wi rileshɔnship wit Gɔd. The concept of the relationship with God, between us and God, dɛn kriet am fɔ pɔlitikal pɔpɔs. Nɔto di rial trut dɛn tɛl di pipul dɛn. Ɛnitin we dɛn dɔn du, na Gɔd mak am. Na so Gɔd nɔ de mak natin. Na wi akshɔn dɛn de gi wi di rizɔlt we wi gɛt. Di onli tin we Gɔd want frɔm wi na gratityud. We yu gi am gratityud, whatever positive energy gɛt fɔ flo towards you, i go flo. Da ɛnaji we Muslim dɛn de kɔl Limania, Kristian dɛn kɔl am the grace of God. Na gratityud Gɔd want. Dɛn di ɛnaji go flo to yu. Nɔto fɔ go bigin de dipɛnd se na in apɔynt dis lɛ i kam bi minista. If na Gɔd bin de apɔynt ɔl dɛn pipul dɛn de, way wi kɔntri tan so? Gɔd wikɛd pan wi? I vɛks pan wi? Lɛ wi aks. Naw dɛn wan kam manipyulet di kɔnstityushɔn fɔ kriet a sityueshɔn we dɛn go ste in pawa for a very long time. Ɛn wan tin we a wan put to una, I may not be right, but it's a very rational hypothesis I'm making. Dɛn de kriet a situation we ivin in di ɔpozishɔn pati, bikɔs da ɔpozishɔn pati de, dɛn divayd pas di wɔd divayd. Even in the opposition party, they will select one or two, then bring them in, then say, "Come and work with us." That's what the proportional representation will be interpreted to be. Rayt naw, as wi spik, plɛnti pat de na Sierra Leone we nɔ gɛt riprizɛnteshɔn na palimɛnt. When they succeed in making this amendment, that's what they are going to implement. They would have hijacked power from the masses. Una vot nɔ min natin, natin de. So Sierra Leoneans gɛt fɔ wek ɔp. Wi gɛt fɔ wek ɔp. You see, we are dealing with a set of people we very intelligent, bɔt dɛn lack empathy. They do things intentionally fɔ kɔnfyus di pipul, fɔ gaslayt dɛn. Ɛvri de dɛn de kriet chaos. Ɛvri de sɔntin mɔs apin na Salon we na nyu tin fɔ dayvat una atɛnshɔn frɔm di rial issues. Dɛn de kriet am fɔ una. Dɛn dɛn de du wetin dɛn want du quietly because they lack empathy. That civility. Bikɔs ɛnibɔdi we gɛt empathy na pɔsin we gɛt civility. Ɛn ɛnibɔdi we gɛt civility kwalifay fɔ be called a civilized person. Civilization nɔto klos, nɔto motoka, nɔto sus. Na yu bihevyɔ na in mek yu civilized or non-civilized. They are coming with ɔl di tin dɛn we go bi to their advantage. In di amɛndmɛnt we dɛn de tray fɔ du, dɛn se di prɛsidɛnshal ilɛkshɔn fɔ bi 50 plus 1. Do you know what that means? Look at Sierra Leone. Look at the polarization in Sierra Leone. Sierra Leone is divided basically into two blocks. Yu gɛt di SLPP blɔk, yu gɛt di APC blɔk. So if dɛn mek di ilɛkshɔns 50 plus 1, dat min se dat man, ɛvri pɔlitikal pati kepebul of getting 50% na dɛn yon eria. Yɛs. If dɛn nɔ manipyulet di ilɛkshɔn, ɛvri pɔlitikal pati kepebul. Bɔt nɔto ɛvri pɔlitikal pati kepebul fɔ gɛt da wan vot. Wi dɔn si am las ilɛkshɔn, there were areas that were no-go for the APC. This time, they are going to make sure nobody votes for APC anywhere. But in the north, people will vote for the SLPP. A go tɛl una di rizin way. In the south, usay, ɛn di east, usay di SLPP gɛt di majɔriti, dɛn ɛnfɔs di pɔlitiks. Dɛn de ɛnfɔs am. Wɛda yu want am ɔ yu nɔ want am, na yu gɛt fɔ bi SLPP. In the north, the people are more liberal bikɔs dɛn bin dɔn gro in an environment where political authority is by moral agreement. So yu mɔs gɛt pipul dɛn na di nɔt we go vot fɔ SLPP. So dɛn go ivin gɛt plus 2 ɔ plus 10 ɔ plus 50 ɔ plus 1,000. Dis na di tin we una nid fɔ si. Una nid fɔ si dat. It's a willful manipulation because they know the sociological dynamics of Sierra Leone. Look at APC. Dɛn gɛt ova 50 pipul we want fɔ bi flag bearer. I'm very sure after they've got the flag bearer officially elected, one or two of the ɔda pipul de go fil disgruntled. That brings us to the next point. we dɛn de tray fɔ amɛnd pan di prɛsidɛnsi se sɔmbɔdi kin bi an independent candidate. Wan ɔ tu we disgruntled in di nɔt, dɛn go go aplay fɔ bi independent candidate, dɛn go grant dɛn di independency. Then what happens? Di vot dɔn split. Di vot dɔn split. These are the things we should be looking at. It's a willful manipulation. Of course, the former chairman of the SLPP bin dɔn tɔk se dɛn go de na pawa fɔ 70 years. Yɛs, natin nɔ rɔng wit dat. Natin nɔ rɔng wit dat. As far as I'm concerned, I'm comfortable with any political party fɔ rul for even a century. But what is wrong about it is the political party that will rule for a century should have people with empathy and a sense of nationalism fɔ bil di kɔntri. Ɔl dis manipulation we dɛn de du so, if dɛn bin du wetin rayt na di kɔntri, dɛn nɔ gɛt rizin fɔ du am, because the people would gladly vote for them. Yɛs. Ɔl di pɔlitiks we wi de praktis na Salon, di distorted pɔlitiks we wi de praktis na Salon, wi de du am because we are dishonest. If we were honest, when you are elected, do what is right, get the people happy. Di nɛks ilɛkshɔn, nɔto yu de go kampen to dɛm. Na dɛn de se dis gɔvmɛnt dɔn wok, lɛ wi put dɛn de bak. Bɔt wi so myopic dat wi de tink se if wi wok rayt, di pipul dɛn de kam pul wi, dɛn wi sɔfa. But you didn't go there to enjoy. You went there to do a service. It's unfortunate in Sierra Leone, politics dɔn bi biznɛs. You didn't go there to enjoy. You went there to do a service. Da legacy we yu de lɛf, na in na yu ɛnjɔymɛnt. Ɛn anɔda tin we most ɔf dɛn pipul ya nɔ no, during the term of office we yu de as politician, yu gɛt access fɔ mit so many people and make so many contacts that yu de gɛt a network we di tɛm we yu lɛf pɔlitiks, i de bɛnifit yu. I de bɛnifit yu. My two terms here as a councillor, i gi mi access to pipul dɛn we a gɛt sɔm ɔf di advantages we a kin gɛt frɔm dɛm. When I want certain things done, a jɔs de kɔl dɛn se, "But I need this, this, this help." Dɛn go se, "Okay, go to so so person, go to so so place, aks fɔ so so so." This we don't have in Sierra Leone because wi nɔ de tink stret. It's God for us all, everybody for himself. Yu si, wi nid fɔ luk at wisɛf keenly because there is no reason for that country to be in this shambles as it is. There is no reason for that country to have this kind of mix up, box up we de de so. Na just because of the way wi de tink. Ɛn fɔ most ɔf wi, i de rayt insay wi subconscious se, this is how it is. It's normal. It's not normal. It's very abnormal. It's very abnormal. Wi nid fɔ sidɔm, lɛ wi aks wisɛf, how do we do an amendment we go ɛp wi fɔ mek wi gɛt national unity? And that amendment is not legal. It's sociological. Dis tin, entrenchment, sɔri, dis amendments we dɛn wan du, i de infringe on a lot of basic things dɛn we de tek di pawa frɔm di pipul. Ɛn di vɛri kɔnstityushɔn we dɛn de tray fɔ amɛnd, chapter 2, In stet de, chapter 2, section 5A and B se sovereignty belongs to the people, and authority of the government is derived from that sovereignty. Naw dɛn want tek dat frɔm di pipul. Na in ɔl dis tin de abawt, fɔ tek da sovereignty frɔm di pipul, so dat dɛn go de manipulate elections, udat dɛn want fɔ go na palimɛnt, na in de go. We yu dɔn gɛt a palimɛnt we ɔl ful of yes men and yes women, di nɛks tin, di ɛgzɛkyutiv de du aw dɛn lɛk. Nɔbɔdi nɔ de fɔ kwɛstyɔn dɛn. That's where we're headed for. Dɛn di GCRA, of course, ɔntil na dɛn de apɔynt dɛn, they would have a way to control them. Da tɛm di pipul nɔ mata anymore. We dɛn rɛdi, dɛn go kam lay pan dɛn. Wi dɔn kɔnt 100 bag rɛs fɔ una. That's another thing the people have to begin to think seriously about. Una stɔp fɔ risiv dɛn obnoxious gifts dɛn frɔm dɛn pipul ya. Di kɔnt rɛs, kɔnt dis, i nɔ gɛt natin we de prɔfit una. Di de we dɛn kɔnt am, dɛn go sheb udat gɛt wan kɔp, tu kɔp, una it am, una fɔgɛt. Una stɔp. Una tray fɔ bigin ribild una integrity. Bikɔs i nɔ de kam yu it wan de, dɛn 364 dez yu de pan angri. Yu de mek yusɛf chip to di pɔsin. We i kam wit am, tɛl am se, "Tɛnki, bɔt a nɔ want." Una dɛn religious leaders we de ɛnkɔrej pipul dɛn fɔ go na una institutions dɛn, fɔ go prich pɔlitiks. Unasɛf gɛt fɔ own up. Bikɔs na ɔl dɛn tin dɛn de, na in mek naw wi de rich usay wi de rich so. Na coup d'état dɛn wan mek pan di pipul so. A government can create coup. I dɔn apin plɛnti tɛm. Na coup d'état dɛn de mek pan di pipul of Sierra Leone so. Ɛn sɔm of una go sidɔm, una du am. Wi go tɔk. Ɔl di tin dɛn we safeguard the interest of the people, na una wan intafia wit. Stage by stage, elections, office of the presidency and the manner of election, the judicial independence, the electoral system and the right to vote. Na dɛn una de distrɔy so. And some of these things, they may not be directly referred to in the constitution as entrenched, but those rights are fundamental, and every fundamental right has to be an entrenched right. That's why the whole of chapter 3 is fundamental rights of people. I de dil wit di fundamental rights of people. Ɛn we yu de tɔk bɔt fundamentals of human rights, electoral rights na pat of am. Wetin dɛn de kɔl electoral justice, we dɛn de go ɛn misuse all over the place. Dɛn nɔ no wetin i min. Wi fɛt fɔ electoral justice. Electoral justice is always there. Now they are taking it away from you people and nobody is saying a word. This is what it's all about, this amendment. Taking away the electoral justice of the people. It's high time Sierra Leoneans wake up. Una wek ɔp. Una nɔ wet lɛ tin go bad, ɔlman bigin tek kɔtlas ɛn gɔn de go ɛn fɛt. As a group, as a unit, in the diaspora, at home, if we all get a common understanding, we get a consensus, we can stop this bill from being passed. It's up to us. It's up to us. And in life, we get what we deserve by the decisions we make. Today, I'm not feeling too bright. A stil gɛt dis flu. de afɛkt mi. So a go kɔt mi monologue shɔt tide. A de op se bay Wɛnsde, bikɔs a dɔn de go ɔnda intense care. A de op se bay Wɛnsde, i go dɔn subdue, dɛn wi kin gɛt a lɔng diskɔshɔn. Ɛn a gɛt fɔ kam bak pan dis constitutional issue. A de kam diskɔs am word for word bikɔs i vɛri impɔtant fɔ di kɔntri in future. Dis tin we dɛn de drag wi so, wi nɔ no usay i go ɛnd. Di TRC bin dɔn tɛl wi se na dɛn tin ya mek wi go pan wa. Wi nɔ wan go pan ɔda wa egen. Di onli tin we a go se, there is nothing without an end. As una se pan Mɛnde, eluma kuna fɔ. Natin nɔ de we de las fɔɛva. Eluma kuna fɔ. So a go lɛf una naya dis ivnin. Op fɔ mit una bak on Wednesday. Thank you for listening to me, and please like the video, subscribe and share it. Let this thing go out. Lɛ dis mɛsej dɛn de go out to di pipul. Dɛn nid am. Di pipul dɛn nid dɛn mɛsej ya fɔ mek dɛn no what is right from what is wrong. We are not coming here to vilify people. We are coming to talk about those who want to be dishonest and try fɔ stɔp dɛn. So, duya, una ɛp fɔ share di video. What is happening with this computer? Una ɛp fɔ share di video. Una like and subscribe to am. We'll meet on Wednesday. Thank you. Kora lid, sa sɛntas bay faya. Wi de wet fɔ Savior ɛvri 5 ia tɛm. Nyu fes, sem tɔk, sem fia na wi maynd. Dɛn se keep quiet, make peace remain. Bɔt silence dɔn bɛri truth again. Fia dɔn drɛs lɛk sɛns ɛn lɔ. Pawa nɔ de si yon flɔ. Wi klap fɔ fos, wi bow fɔ nem. Fɔgɛt se leadership stat insay wi bren. 1/7 integrity slip frɔm wi an. Wetin wi gen, wi nɔ ɔndastand. If wi sɛl truth fɔ wi comfort zone, bɔdi go fri, bɔt wi soul dɔn day. Fia nɔ bi leadership, integrity na pawa. Silence nɔ bi peace, truth go louder. Frɔm fama go Mansawe, pawa mɔs ansa. Wi nɔ go bow again. Integrity forever. Fia nɔ bi leadership, integrity na pawa. Silence nɔ bi peace, truth go louder. Frɔm fama go Mansawe, pawa mɔs ansa. Wi nɔ go bow again. Integrity forever. Pati dɔn tɔn religion sayn. Aks kwɛstyɔn, dɛn se yu krɔs layn. Awa yon fɔs nɔ mata rɔng. Dogma swit, bɔt truth strɔng. Lida de rul wit di fia insay. Neshɔn de liv na AI say. Instead fɔ il, wi drama pen. Dɛn de kɔntrol, kɔntrol again. bɔbɔ smɔl, ayd wi vɔys. Se survivor min yu nɔ gɛt chɔys. Bɔt mama dɛn no se saylɛns de wund. Trut we dɛn lɔk go stil fɛn rum. A nɔ nid krawn fɔ stand upright. A nɔ nid fia fɔ no mi rayt. If pawa blayn mi, kɔnshɛns